Lengkha, bari nokbra, bari hongmani. Tini le tangliya, buini aro hajira thangliya. Khanani khana Loki chugarokni nok le kana hinwi sajakmani ma thangsinai ta. Oi, thansa chawi. Abo sabo rang san hwnmani. 2000 le bondol phaphuru ri rohorkha. Tamjani tong, tamjani sogwi tong, sibo siliya. Pathumani bai thansa chaina rana. Lengkha. Buini aro bo tongnani, tangnani, nogo bo tangnani. Tei yak thangma kwrwikha. Tangwi ma tongsinai kha. Tamjani wngwi phai. Durga puja rok se lai thaka ba. Durga puja rogo tamjani wngwi chai da lwngkang tongkha. Oro ari rok bo maya, ano oro bo phone rok kwrwi. Iboni mai khopsa chawi ma tongsinai, khanani khana thangani. Ang rok, arok nai bwle. Manai nok bara bo rwdi, private puisa rwdi. Richum bo, richum rok paina di hinwi rang rok ma rok paida na naya. Rang rok khan moti manjak ya wngwi da. Dati sokpai nani sido. Kaisa kaisa ma tokusinai kok khorsa sai. Ma phungo mami somani abono ma tasinai ta. Ama, ama, oh, ya. Phai paikha hwnwi da? Phaikha. Tamo sajala? 50,000 hwnmani tamo hoya. Tamni bagwi le nwng 50,000 san ho? Nini amala chakri de khla? Nono ba hajira tang si pori rena bwle. Nono swkango bini nini dolni yaktwi 2000 hobwi mala ang nwng thangbai painai. Kamchwlwi rok paina di hinwi nai. Je thangphuru dress dress se chumui phaio. Kamchwlwi rok bo pai de nakha naiya. Nok bara rok bo rang na thikana rwya. Mwsa rok da Durga Puja rogo bugra wngwi tongkha. Nungwi chai, hwnkhe tamo khe rang khulukya wng. Hwnkhe o nok bara ma rwo. Bui hai khe kothok kothok rok ta chadi, ulo chadi. Tak ba kisa yak khotorwi tongdi. Ulo no ulo nwng poriwi nai bui thangkha hwnkhe haino rang puisa lamang thangkha hwnkhe nwng aphuru khe kothok bo chai mankha, bwsak bo alaida khe manai mankha, nok rok bo tangwi nai mano. Tabo kisa kwpla o tongwi nai porigra di. Ang kisa buini khuk khnana ting tang khe. Na borok Durga Puja rok podre pod wngo hwnwi. Tak bo kaham kaham sapai tongkha ta, buino bo solya. Borok bo kosom, buini kok bo nanai jat si. Nwng le tamo uansukle rang 50,000 san ba? Ano tamo. Rang kwrwi nang kha. Kaisa se nwng bai rok se sai na. Paiya ta, oste oste. Tangwi si jugalwi rohornani hwnkhe ba kisa misa ba. Ma lernai ta. Bui, nini mano. Bui bai ta batai di. Kok bo kung, kok rok khai kok bo khai maya. Kok khai kok. Phone se pailang kha. Mobile ai rang se pailang kha. Rang to haino, buphang bolai ya ba. Jemte bo manthoya, nango, mobile ni rang bo nango. Nok bara ni rang bo nango, private ni rang bo nango. Hati samosa chana bo nango. Bono kisa khochori pori di. Nisi sabli. Ang khwnagra na, ting tang khe kisa se. Buini khorogo, mui chai da podre potni ba. Twi tuku ba phaiya na bwla. Twi tuku di. Ang phungo mami song kwlakjak. O khaklo songwi rwjak. Khaklomwi borok. Ang bo tak bari no bora hogwi phaimani. Tini thangliya buinaro. Ta Lokhi puja ni hinwi nai, doglai pana hinwi sahari tong khana khe thangnai. Twi tukui si thani. Twi tukui di. Tang khaisala bai, nogo da. Aswk de he, bahai khablai sotre aswk siwan. Ang borok no samung tangmani lengkha o. Buinaro tangthe tangthe no bari no bora bora hogwi ri rimani hwnkhe ba. Phaima so chwrai sok se tong phaikha. Puja paidrok tamjani wngwi tong, tamjani sogwi tong. Kaham kaham khe leng tong kha lang kha. E, abono no kisa khwnai sana hwnwi phaimani. Sanani hwnwi khna. O chini nok ganani ani sinijak masa tongo ta, ani bachwini bwsla. Bongbo bo bai baksa no college o pori pho. Bo se ano sabai mahala kaki. Omo, o, omo phonani bwsala ta. Buma bole kosto khe samung ta tangwi rang jogalai rokho. Bo bole naro se biri rok pai nungo. Podre pod dolok ba haino dendre phutuma phutmui nunglaio hwnwi ano sabai ta. Hairok simi tongo. Hwnkhe ba bono kaisa se kamo bai se khaina. Ang bole ma hwn sokha, buma bole kosto kosto khe samung tangwi nai rang rok chalo chalogwi phwrwngwi tongo, bo bole no hakhe wngwi tongo hwnwi nai. Bo bai sida se siya khna khna khnaya hwnwi nai sai gana hwnwi phaimani ta. Abo se rang sina rang phai kho. Bwskango 2000 rang rwjak, 3000 yak. Bon logi saya na ta no. Kok bang bang khe saya na. Bong bo logi thansa nung nai ta. Bong bo borok hamna ta. Bong bo borok hamna hwnkhe ba. Sarak ya. Bong bo nung ya na bagwi sapai ta. Bong bo nung nai ya khe bo sagalak. Ang sapai borok bo. Kok khe mui kok ya tak tei bo se thana hinwi chengphu khe. Tak Lokhi puja rok par wngkha hwnkhe buskhe sawi nai rang rok wng maya hwnkhe bini wedding rok thang aswk manwi rok aswk poriya thang. Kaham khe school rogo bo thaya pho, school bo hwnwi sina college rogo bo thangya pho. O nok bara bo bidi khe rwya pho, nok bara no phano jol jagwi tong pho. Bose rang rohorjak mankhe biyang biyang khai tong. Ano no phai sapai bwla nok bara rogo. Borok rogo hinwi haini bagwi rang kaya hinwi sai tong phai. Durga Puja khe to Durga Puja. Buino se soliya pho hai didak midak. Kobor hai tong khna ta. Ri chum paiya. Ri rok sa nwng je pai rwmani se pho. Ta paiya pho. Je o thangphuru chumui thangmani bono bono se phai chumui. Aswk khasiya. O agi bo bo haino bupha bo khasiya, ta bwsa bo khasiya. O thapor khe ang se haya haya. Dada kon twi ang bo da tuku kha twi tuku da ang bo twi tuku gena. Bo khna man ba khra khna hai sapai man ta. Thanga na kon. Da kon. Sa bo bwsa sai gena khe khasiya. Twi tukunani nok kisa phari kwlang gorana. Nok phari twi tukui sa. Chwraino twi tukui hwnmani tukunani thangkana. Na. Puro bo thangka, tukunani thangkana, thana hinwi samani. Tamo bahai lung lung tha. Tamo biri bahai hai bo bo. Biri dok bo nungwi tongo chwrai de na bui de. Pere pere yakni sari rok khna o nai nai gra. Tamo biri bahai lung. O, o, moro nang sa. Hai nangwi tongo.